أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، اتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Alhamdulillah wa syukurillah, ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, tomatoa malebbi'ki engkae hadere, silessureng sellekki, tokoh-tokoh masyarakat, pegawai syarah, panitia pembangunan masjid kita, Masjid Ar-Rahmah. Kita semua jamaah, ibu-ibu, tentunya yang terutama sekali adalah kita mengucapkan puji syukur kehadirat Rabbul Jalil, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah melimpahkan karunia kebaikan kepada kita semua, sehingga pada kesempatan yang nikmat ini, pada waktu yang berberkah, kesempatan yang baik, tempat yang baik, dan kita diperuntukkan kebaikan yang sempurna, berkah keimanan dan ketakwaan yang Allah titipkan kepada kita sekalian. Mudah-mudahan dengan umur kita, dengan keimanan itulah sehingga Allah mengangkat derajat kita, kebaikan kita, kehidupan kita, rezeki kita berberkah, amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuninya dosa-dosa kita karena ada iman. Nikmat yang terutama dan utama sekali dari seluruh nikmat yang Allah titipkan kepada kita sekalian di dalam kehidupan sementara waktu ini di dunia, yang sebentar saja, yang namanya 60 tahun, 70 tahun itu tidak dirasa. Mungkin kita di sini sudah ada yang umur ya 80 tahun, 60 tahun, 70 tahun, sepertinya kita sebentar sekali saja. Begitu waktu menggilas kita, hari demi hari, silih berganti siang dan malam, akhirnya kita tidak terasa umur kita ini sudah 60 tahun, 70 tahun, sehingga semakin hari tidak ada yang dekat kecuali pintu masuk kubur. Jadi ujung penghidupan kita di dunia ini adalah perpisahan. Semuanya kita akan dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena memang dunia sifatnya sementara, tidak kekal abadi. Kehidupan kita yang abadi nantilah di negeri akhirat itu. Karena kalau orang tidak mati, bahaya. Kalau kita tua renta menjadi orang pikun, 120 tahun umur kita, de'tona namo sumanga lino yonroi ko tomatoa ladde'na. Ye, ipakarepa-repa mani tauwe. Ye. Talimanenna mani koro, matinro manenni tauwe, idi bawang de to matinro. Silalota pura napanre anana'e, engka mopi anretta ko seddeta, tali makkedaki mannennaki matteru. Iyaro nana'e galungnge ba tali nallaga-lagai, degaga panreka, dega jampangika, nasaba lesani ro pemikirangnge. Denene risseng anu pura isseng. Dan begitulah hebatnya dunia yang kita tempati, dan nanti ada kesannya dunia ini ditempati kalau kita mati. Ya. Ya ko to tuttuki mako, Pak, de to na cocok maka de natattamba umurue ko nalaki esso nalaki wenni. Ya. Tette'ni haje. Dua tu lasa ko lino degaga pabburana. Atowang sibawa amateng. Ya ko engka sibatta newaki siruntu, nakkeda de je wita nanre ko to, padahal 5 taunni purata massarako mero kampona, naanumi iyatu, napakario-riomi. Iya. Tacammi-cammingi mi tappata, dena tu napada wettunna tahun 19, umpamanya 72, 73, sudah berubah sekali kita punya. Pertanda bahwa ini ada rodanya. Ya. Dan begitulah indahnya kehidupan, sebab kalau orang tidak mati, ndak boleh, ndak boleh orang tidak mati, harus kita mati. Ya. Yang kita inginkan, mati dalam keadaan muslim. Barakallah, alhamdulillah, insyaallah. Salawat semoga selalu terlimpahkan dan tercurahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ata malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napura napatuo okko lebo'na lino yaseng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabinna sininna tauwe. Ya, iyatu nabi-nabi maddioloe biasa iutus siddi wanua, siddi nabi. Siddi kampung, siddi nabi. Biasa toi dua nabi, dua suro, siddi kampung. Ya. Yapo ale malebbina Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu siddi lino. Siddi lino wajib maneng sitongenna makkacio okko Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yapo tu bangsana Nabi Su'aib, kaum Madian, Nabi Musa, Bani Israil, engka to yaseng kaum Tubba, kaum Ad, kaum Samud, engka maneng nabinna iyaro secara khusus. Tapi iyatu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yutusi untuk iya maneng sininna tauwe. Ampai itu di agamata, agama sellengnge, degaga perbatasan daerahna. Makkeda khusus Jazirah Arab, de, padang pasir, orang kulit putih, kulit hitam, coklat matanya, putih rambutnya. Itu tidak ada perbatasan antara batas areal daerah dan juga suku. Suku. Ya. Itu memang je yaseng itu arung bangsawan, suku engka memang. Itu le malebbina Nabitta Arab Quraisy. Ya. Jadi dia punya pan itu, dia itu Bani Hashim. Bani yang termulia di kota Mekah. Ya. Rasul sallam itu diberikan umur dengan umur 63 tahun. Dia itu diangkat menjadi nabi umurnya 40 tahun, menjadi rasul 40 tahun. Turunnya fase Al-Quran itu 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Jadi masa kenabiannya dan kerasulannya 23 tahun. 13 tambah 10, 23. 23 tambah 40, 63. 60 taung umuru'na le malebbina tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro cinampe ladde'mi napake kembangkan iyaro risalana agamana Puang Allah Ta'ala, masa yang sangat singkat, 23 tahun masa kenabian di dua tempat, Mekah dan Madinah, orang itu berubah, tadinya menyembah Allah yang banyak, dan kembali berilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa ero riolo jahiliyah ero, iya koro Ka'bah ero, 360 na berhala. Iya tu idi okko kampung tadi, tona mega ladde na berhalana tauwe na. Iyaro baja iya sisompa, sangadi iya sie, sangadi iya sie, iya sie. Pokokna esso-esso isellei Puangnge. Iya. Natakko engka le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okko toniro nonnoi Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas iyaro. Makkeda, "Iko Muhammad, puadai makkeda Qul huwallahu ahad." Pada nero na rakaat kedua, Puang Allah Ta'ala siddi. Wah, rejji pagalai bawa iyaro. Makkeda manengngi tauwe siddi kampung, siddi kota Arab, 360. Moji aju mappakka-pakka mi naruntu ko padang pasir e, puatto kapang iye. Letto kalili-lilina iye, manengka makkalili makkoe. Pak, iye tu yasengnge massompa ko saliwenna Puang Allah Ta'ala sejak riolo. Sejak riolo iye tu. Yasengnge berhala, iya je idi de tona siaga manu berhalata ko mai iye tu. Iya mo tu tali lo lisu, lo lisu, makkeda engka kapuina buaja, engka anak mallajanna, okko tu, aga senna, macira-cira lompo. Iye, tabe, Pak, melo dampenga iye, rampe-rampe. Pak, iye pokok ladde tu je iye, pokok i. Iye, engka kamaha idi ko tu tabola-bolai, melo dampenga tannia idi, yaseng tu. We, iya je ro watanna maccarama, Pak. Makara je yaseng tu maccarama, iye. Ko engka anakta aja na tapancaji ustaz si, makanja ko mancaji imam. Iya ko imam, degaga bantai. Iya naroko koro, roko maneng tai monri. Mo tau leng, de nengka to siruntu. Mo de to sewa ada tu imang idi, ko mancaji makmungi, roko ki ha. Aja takkedai, de ya usi cocok je tu imang, de wasi tu je nunai. Imonri pia, ai aja na tolo masigi e, Pak, manessa ladde matu. Jadi, iyaro yasengnge, iya maladde pokok melo talirampe at-tauhid e. Ya. De to nasiaga idi, iya miro, de namabela pole koro. Iya. Napa ni idi, megani tu berubah. Iya. Selama iya ko Sidrap tali maccarama tau, megani tau paja. Magi wakkada, dua telluni tau suroka lega iyaro boco-boco ridinna. Ye. Loki Pak Ustaz tatulunga, makkadaka idi na je legai nanu tamote. Masa meni melle perruna iyaro anak wali tebbappiki na. Na idi tu siaga tana tu tapiara. Maka kanja selengkap, lengkap mana Pak sandalakna koro? Engka sandalakna, engka waju kosekna, engka golla-gollana daku. Ayalami tu golla-gollana anre Pak, mitoni Pak biring onronna Pak, deni tu kaka apa ku tu. Iya. Jadi iyaro keyakinangnge melo ipadecengi anunna nasaba pokok ri lalenna berkeyakinangngi ku Puang Allah Ta'ala. Iyatu kalimat la ilaha illallah, laleng siddina haddese, bennengnge itimbangi iyatu lino lolo lise, matana mopi tu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iya. Onro takkuna kanja'na iyatu tau ko madecengi pahanna appejeppunna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. 23 taung berubah tauwe. Yang tadinya menyembah berhala, menyembah Allah yang satu. Yang tadinya orang radikalisme, bangsawan, memperbudak orang, perekonomian, apalagi tu makkunrai riolo kasi wae agama toma na tu pakalebbi biasanya tu makkunrai tu ye. Iya tau riolo ro zamanna ro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masiri tekko jajiangngi makkunrai. Bahkan iyaro macella tappana engka riwayat iyaro makkeda iyaro Umar bin Khattab engka anakna, anak darani talina Pak bajuju makkun arone mopi. Pak masiri yaseng, engka anakna makkunrai. Kaya iyaro riolo tauwe pahanna makkeda iyatu ko makkunrai malemma. De nulle mamusu e, de nulle loe manu, mallempa maga komitu e, siba dangkang. Jadi iyaro nalecekkangi. Jadi iyatu iye idi tu makkunrai iye mopa laddeki nasaba takkappu i agama sellengnge, tarakka ladde derajatna tu isengnge makkunrai, okko agama malebbita iya agama sellengnge iye. De nawedding anuani tu isengnge makkunrai aja lalo tanuani ibu e bapak iye. Tulung ibu aja lalo tani ko engka de tasituji ammekkoki, iyatu adabna yasengnge manre, ko engka gaga de tapoji koro bakie pura takapicce-picce na de tasicocokiwi, aja na tajeppu bawang meni tu ke seddeta. Aja na takkeda toga je cukkanummu, toga je cukka acaramu, toga je pajitunu, ai ammekko bawanni. Ye, makanja tu penghormatan agamata ko tu makkunrai ye, ye. Maka rajing ye tu gagana lettu okko bakie, ye. Tannia metu dirasa-rasa iseng lao pasae, iye. Iye. Itu makkunrai takku di waya, iya melo ti rampe-rampe ku di Ogi, Pak. Iya di Ogi, iya ku mabbene, na, iya ro, napappada je atanna benena. Iya. Padahal istri itu partner hidup. Teman hidup kita membangun peradaban kehidupan Islam, membangun kehidupan keluarga, membangun anak supaya kita sukses di dunia, sama-sama masuk surga nanti di akhirat. Iya. Iya, je tu nyamanna makkunrai, Pak, le tanggung jawabki matu ko sri munri, ya, idi arone maraji ladde je, Pak, idi tanggung jawab penuh. Tanggung jawab anrena, halal haramna, tanggung jawab pakaianna, tanggung jawab bolana, tanggung jawab pendidikanna, tanggung jawab perhatianna. Matana tu ampe tu makkunrai, de sisa nawedding mabbali-bali ko lakkainna, sibalikanna nia. Ya. Jadi, ya toro melo yani, Bu, sebab ini kehidupan, iya lino iya yonrie, cinampe mi, cinampe mi, aja taseng metta itu seng 60 taung. Iya. Na iya ko nadapini jadwal kematian itu, tetteki jokka. Nasaba magi, iyaro yasengnge amateang engka memengngi taroki ri kitta battowe. Engkai taroki ri Al-Qur'an ero. Ya. Maye bara ri kengkaya malebbina Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa likulli ummatin ajalun, fa idza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." Tungke-tungke tau tuwo pasti matu mate. Sadiaki, sadiaki, de nametta je to pada to mate mana matu tau koe. Ya. Ustaz mate to? Iya. Lalo masigi e. Mote ko ri saliweng depa natama masigi e. Iya. Mate mana matu ko mabbampingeng e. Iya. Iya, oe, na angka gurutta nasai mundi tu ustaz e. Ya, mete tatoka tu tapi aja nakasi wonro de to macinna maulu. Iya, oe. Idi ko tu saliweng aja tacapa-capa, makkeda kamaki de topa, de topa, de topa. Iya, malakal maut tu de napilei tau. Passempaja, de nassempaja, pabbere jama, de nabbere jama, tomatoa, tau lao tengnga, anana, malolo, tukang batu, tukang kayu, panre ulaweng, panre bessi. Ah, de gaga nasesa itu. Ye. Ya, nasesa sengnge mateng. Tita moje tu, dottoro, dottoro, engka tu dottoro naga mate, dottoro, pabbulu, pabbura. Aja ya ke ustaz kasina, ustaz memang de, manu nalallo mi jolo malaika e. Mulai makkeda, wedding mopi maccara-maccara, wedding maka tu baga. Saya bersyukur ada orang tua kita mendoakan saya, imunri pegare ustaz, maksudna iya. Iya, tania ustaz laingnge. Utanre ustaz laingnge aga, Pak? Amin ya rabbal alamin. Tapi alhamdulillah, iya onronna Nabitta tali maroa mopi. Lettu makkukoe, 1445 taung Hijriah iya labe'e, ka bulan Safar ni makkukoe. Muharram, Safar. Tali maroa mopi tu Mekkah, tali maroa mopi Madinah, manengka iyaro tau sumanga'na tau pura tuo. Megaha nabi, megaha suro, tapi degaga cau lebbi ale malebbina Nabitta Muhammad Rasulullah sallam. Degaga nabi pura iundang langsung menre Sidratul Muntaha. Tarima iya sempajang lima wettue we, sangadinna ale malebbina. Mega mo parenta yolona, megaha nabi sibawa suro, tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah khairi khalqihi, nabi pilihan, sebaik-baik makhluk yang Allah ciptakan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu ale malebbina Nabitta, iya puse'na mawangi. Ya, engka riwayat pura baca, ko puraki majjama ale malebbina Nabitta, tellungesso ero mawangi pala limatta. Manengka nabi kanja'na, nabi kessina. Tapi alena iyatu ko tau mate, pa rampenna amatengngero, iya ko tau mate, engka yaseng lai pasuru. Engka baca koro yawa kalebbongnge makkeda, "Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Iteppu yasenna Puang Allah Ta'ala, makkacioki okko Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyatu amatengnge ko iyale pole koro baca pasuru ero, tabe di, ulangi pi. Iya ko engka kamana mate keluargana, aja je tasuru, tasuru tauwe idi na je. Idi pasuru imbo'ta, idi pasuru amureta, idi pasuru indo'ta, mana tauwe isuro na indo'ta je. Ade je la wissengngi de la wani. Iyampa yulang kada. Bismillah, maponco'mi. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ciceppi. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ipatadangi palipis kananna iyaro ye sebelah kanangnge, le gettengnge rupa walunna imonri pole ku cekkuna, nappa ipatadang okkoro palipis kananna yawa calorina kiburu'e. Purani. Pa engka tu tau mappasuru. De nakkoro nabaca, aga nabaca? Mikailu, Israfilu, Israfilu, Mikailu. Nappa napanre tauwe tana, de nawedding pakkoro maya'e tu, de nawedding inyunyuri tu tana sumpanna dua pogoro inge'na. Iya, iya, iya. Biasa wita te adaku, maje nengka tapakkoro, meloka sedding isuro pasuru i, tannia tu ya nasuru tauwe jadi lao turu bawang mani lao koro, pa makkedasi matu, tannia aja iku siru na iko mejjamai. Sala na irita to. Iya, wai rajinna tu makkukkoe maderring kanu sala, me yampareng, tannia disuro. Wai, wa tappa gaha. Melo i dene irita engka tokki koro. Iya. Jadi, yani ipatadang ero palipis kananna. Ibacai asenna Puang Allah Ta'ala, makkacioki. Jadi, iyatu amatengnge akkacioreng okko Nabi Muhammad Rasul sallam, tannia cilakang. Tannia ja. Ya. Magi pite na tassela ko amatengnge, tappa takkappui silalona. Ya. Manessani ero amatengnge, ko biasa muitu mappatemma Al-Qur'an tauwe, tette nabaca itu yasengnge amateng ko Al-Qur'an. Pa tungke-tungke ayat engka rampe atuo-tuongnge, narampe situ amatengnge matu monrinna. Yako engka ayat rampe amatengnge, atuo-tuo situ monrinna. Yako engka ayat rampe lino, engka totu riwayatna ahera matu monrinna. Jadi tabe iye, talai sara mangajiki, mo cedde mi lalenna tassiessoe. Talai sara, mo silampami, mo sipilimi. Talai sara, iye. Ya, coba nawani, lo walingi ji hadiah Al-Qur'an, iro Al-Qur'an ji, mi talo. Mutiang male te yalitto. Iye. Tatarikko sadiana pabbersetta. Tatarikko meja tengngata. Mangaji ni cedde. Ko elei pura subuh, silampami ya ulle. Ya natu. Engka tu ko, yang penting de nalabe lalenna tassiessoe de tangaji. Rogi ki tu. Rogi ki. Nasaba iyaro Al-Qur'angnge pabbura. Malebbi ladde itu Al-Qur'an, mo cedde mi, yako de tullei siddi juz, naronna sipili dua lampa, silampa, aja tapalaba wettu laleng tassiessoe. Nasaba okko ero monro persoalan battowi tu idi agamata. Jadi wajib hukumna to mangaji. Mabbicara akhirat ki, engka penjelasanna akhirat koro. Mabbicara mate, engka ti penjelasanna matengnge, penjelasanna to mateppe engka toi, anrona to mateppe matu engka tanra jolo de siseng terjemahanna. Ya, asal tabacani jolo, yang penting tabacai. Mappammula matu wenni Jumae, angajini surah Al-Kahfi. Ya, baja, sangadi, pokoknya esso-esso mangajiki. Aja jolo tolok, aga mana je reppaiki. Iya, iyaro seddi meloka makkutana ya tau ko ye. Ira-irang mi tete ko lino we maje nengka tau talirang rettonga mana je pada tau liwe ladde reppana. Aga mana ya lino terus masennang, iye. Tau engkana je naliwa mupa reppana daku kenri je mello iya tau we. Iye. We, aga-aga pa je tu mallappo na dena je nerulle pake maneng aga-aga we, ko engka otona te ta dua koro. De wisseng otona miga bali bolana na pappi rumah koro daku. Engka tiaro toi tellu ko yawa bolana tauwe. Ina liwa mana je reppana, ye, de gacco je ko aggalungengi, Pak, maddompe wenni, ye. Daku pura ka lalo yero tette-tette aserani kapa setengana 10. Engka mopi koro silunya-lunya daku, wi. Aga mana je iya penting ladde mana. Pada mana ko mappasangki baja termi jo masenna je. Iya lino iye, Pak, e, Ibu, e, termi masennang. Pak, lai jamini je tu dalleta. Kaya jero dalleta lipakatulu-tuli tauwe. Makani je ega, gaganna makani ega. Iya, Ibu, aja lalo taddareke, taddareke tu je ko lino. Idi je tali panrasai lakkaitta mega ladde bici-bicini tu isengnge makkunrai. Iye, bah. Melo ije lai stel-stel cedde iye makkeda de. Melo ije tu pala yolo akhirat. Agana je lino melo tanu ladde iya nanu memi salah itu. Iye. De gaga-gaga le bawa-bawa itu nu pura pasipulung. Iye. Tabe, iya ko engka gagatta, tita pura tapake pakeatta silampa dua lampa, kedua ni tabbiring si je tu gaga tu, tabbiring aja na burukiki. Idi tu matu itane ko suri munri. Tasekame ya lino final ni tu, final ni. Ya ko masalah stata tuo, ti semoga je akhirat. Sama kutana ka jolo ko, yero akhirat siaga onroang. Aga? Kega me tonri koro? Kega talebbireng masennangngi okko lino, de nengka tamalasa, madisingngi, sehat, tuttuki, de gaga persoalatta, tapi iya matu ko sri munri, tamaki ranaka, lai callaki mannennungeng, de gaga pajana esso wenni le karewe, de to kekal selamanya. Siddi. Atau kega talebbireng sederhana atuo-tuotta ko lino masennang-sennangngi, tapi tamaki suruga. Yang ketiga, kega talebbireng sehatki okko lino makanja keadaatta tuo, ipatama tokki suruga. Kega tapile ko tellue? Iya upaccapurengnge. Tongeng moga? Musing, mari to air musing. Ada air tadi ku bawa. Sini to air, Pak, sini. Jolo minung aja jolo cinampe napa patteru. Oh, ada air situ. Oh ya. Tapi di minung aja jolo cedde. Tanaiki, napakanjaki tulinna. Meloki tama suruga. Pakanjaki engko pada namette seddi. Nulle me tama ranaka ero. Maga tu idi maneng, meki tama suruga. Melo moki tanggung resiko. Magi na. Atteki sija damu bah. Aga risiko na teko mitama suruga? Mati. Mate pa tau jolo. Pak dega suruga ko lino, okko mi akhirat to? Jadi, siap masuk surga, juga siap tanggung resiko. De je tamade tamette, ai, ragu-ragu mopi kapang. Iya. Maksudnya, bukan mati sebentar malam, tapi ibu siap mati. Nah, ako kiro moje ya mako matotu, tapi aja jolo. Ah, detto wakkeda matu ko subui. Iya. Detto pa tanra jolo maddamalang mopi bangsa 20 ramalang. Pak, Ramadan itu bulan yang terbaik dari seluruh bulan. Iya nengka aya rampi tu atuo-tuongnge, engka tu itu sideppe nasengnge amateang. Nasaba contona, iya nengka ayat rampe lino, engka tu tu penjelasanna akhirat. Contoh, Rabbana atina fid dunya hasanah. Aga si? Wa fil akhirati hasanatau wa qina adzabannar. Begitu Al-Quran mudahnya kita pelajari, mudahnya kita pahami, karena memang dia untuk kita. Al-Quran itu wahyu yang tersusun rapi, indah, yang dipelihara, bukan manusia yang memelihara. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Al-Qur'angnge, mittana iya tu namasolang itu Al-Qur'angnge, coba de napiarai Puang Allah Ta'ala. Maka nakamaki, maga sineng kayasa Puang Allah Ta'ala piarai, weh. Lettu makkokkoe, de gaga kitta nulle bertahangnge makkoro. Alle keddapurenna iyaro nabitta, malle keddapurenna yolona iyaro engka memang na aya nonno. 1445 taung iyaro Al-Qur'angnge demopa gaga perubahanna. Degaga pura mancaji ta, nancaji ya. Degaga mancaji ya, nancaji ta. Pura munri ase barisina, napunri awe tolino. Nasaba engka okko surah Al-Hijr. Surah ke-15 ayat 9 makkeda, "Inna nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Alena Puang Allah Ta'ala panonno iyaro Al-Qur'an ero, alena to piarai. Yaitu Al-Qur'an di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, tidak ada lagi nabi diutus sesudah Nabi Muhammad Rasulullah sallam, tidak ada lagi mukjizat yang bisa turun sesudah Al-Quran, karena Al-Quran itu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa bayangkan itu Al-Quran, Pak, Bu, bisa dihafal. Mungkin ada anak ta di sini penghafal Quran. Ada bapak-bapak di sini, ada cucunya penghafal Quran. Karena sekarang ini yang menjadi tenar, penghafal Al-Quran. Bisa dihafal itu Al-Quran setebal 7 senti, 10 senti. Begitu hebatnya itu Al-Quran. Bisa tersimpan di dadanya. Ada orang 7 tahun sudah hafal Quran, 10 tahun, 15 tahun, 18 tahun, 20 tahun. Begitu hebatnya Al-Quran. Maka ceramah kita yang selalu kita mau sampaikan bermuara kepada Al-Quran. Karena Al-Quran ini tidak boleh dibantah dan nyata di lapangan. Contohnya, rona masalah kematian, rampe-rampe, makkeda, "Qulillahu," surah Ad-Dukhan. "Qulillahu yuhyikum, tsumma yumitukum, tsumma yab'atsukum ila yaumil qiyamati la raiba fihi, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Alena tu Puang Allah Ta'ala patuoki. Iyaro melo maneng, iyatu yasengnge alhamdulillahi rabbi, ar-rabbu itu adalah tauhid ar-rububiyah, tauhid penciptaan. Alhamdulillah, ar-rabbu itu penafsirannya tiga. Dialah Allah pencipta, alena Puang Allah Ta'ala makkibbuaki langit dan bumi beserta isinya apa yang ada di antara keduanya, dialah Allah pencipta paten. Allahu rabbukum, dzalika Allahu rabbukum khaliqu kulli syai'in. Demikianlah Allah, Allah Ar-Rabbu dua, siddi lafzul jalalah, siddi Ar-Rabbu, begitu menguatkan bahwa yang dikatakan pencipta itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pencipta yang paling sempurna adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dia Allah pemelihara, dia memelihara kita. Kemudian dia Allah yang memelihara kita, dia menciptakan, dia memelihara kita, dan dia mengatur kita. Ampai tu kolino ye, makanja atuo-tuoangnge kolino. De tu nengka na terlambat matanna semmu ba ko riwat i timoreng. De to tu nengka na melo mubba i lautang. Nasaba tunrui ko Puang Allah Ta'ala itu matanna essoe tu. Tali siselle wennie sibawa essoe. Engka tasi, engka bulu. Puang Allah Ta'ala maneng lanre, makanja siklusnya kalau penjelasan tentang antariksa itu, bagaimana ribuan bintang yang beredar begitu cepat, berbelok-belok, tidak pernah bersentuhan dan tidak pernah bertabrakan, karena membahayakan bagi manusia itu sendiri kalau bertabrakanlah itu apa-apa yang di atas. Dan prioritas utama di dalam kehidupan penciptaan dunia ini didahulukan manusia. Idi pokok. Ampai tu tauwe, yakko de nalolongeng apatirong atinna, iyanatu yaseng tau macilaka. De namaupa okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi nikmat. De nabage talai, de natalai Puang Allah Ta'ala, de nabage ratai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nikmat teppe. Iyaro idi syukuruki ladde ko Puang Allah Ta'ala. Manumpang, iya je tu di tolinoe, to manumpang-numpang mi tuo. Linona Puang Allah Ta'ala yonri monro. Matanna essona Puang Allah Ta'ala ipake, engka memang ni ero to jaji. Engka memang ni galungnge lao timoreng he, lao lauta, lao watta to jaji. Iya. Engka anginna Puang Allah Ta'ala ipake, wena Puang Allah Ta'ala inung esso wenni le karwe siagani tana. Iya. Ampai tu kongka tau de namelo massempajang, de namelo suju-suju. Iyanatu yaseng lakanuda. Iya. Engka kamma tau yaseng lakanuda, engka ayat iya diseng lakanuda. Innal insana li rabbihi lakanuda. Majeppu sitongenna, innal insana. Inna nun taukid tsaqila, sitongenna itu yasengnge tau lino, de nissengngi mattarima kasih e li rabbihi. Lokko Puang Allah Ta'ala, iyanaro yasengngi lakanuda. Nye tabe melo dampeng engka mane diaseng lakanuda okkoe. Umpamanya, namotu lakanuda asetta ko massempajang mokki. Tania lakanuda asli itu. Yasengnge lakanuda asli, iya ko tuttung para ede je gaga tali reppa ba matteru. Tidak tahu berterima kasih, padahal aga tujuatta tuo ri Puang Allah Ta'ala, aga napatuoki Puang Allah Ta'ala ko lino lengkap-lengkap makkomi? Nomoro siddi idi ancajingetta makanjai. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nattanrongi Puang Allah Ta'ala dua buah-buahan, dua to kampong. Makanya, laqad khalaq wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana. Iya je ro sitongenna iya lo palettu-lettumi aya'e. Iya ko melo mitau we mengkalingai aya'na Puang Allah Ta'ala, biasa to pangka to tu tau makkeda, "Depa je idi nerulle lao masigi'e. Depa ga pappakedo." Niga tau tataja pakedoki, alasa buntu mi iyatu. Ye. Alasa tau tia memang mi kapang. Ye. Maderri tu makkeda, to, Pak, iyatu lao masigi'e tu, macinna mana je tau itu. Iyasengnge fitrah kesucian, fitrah keislaman, fitrah menyembah kepada Allah Subhanahu itu, Subhanallah wa Ta'ala ada di jiwanya orang. Karena kita ini sudah kontrak dengan Allah, wettutta melo jaji, 3 puleng 10 essona, 120 essona. Ya, 3 kali 4. Ekkeppa iyaro ta 40 essona, ekkatellu 3 kali 4, 120 hari, laipassaddani okkoro, wettunna melo yalengngi nyawa, di surah ketujuh. Lampe-lampe je ceramai paya, Pak. Dena pa dia seddi ro massakka-sakka ceramai. Tapi siroi-roi manammu itu. Ya. Iya matu cappa'na tu, meka karebangi makkeda, maka je perri te ko melo i mati tu na dega teppe'na. Iya. Itu tau talina sami santai-santai ya lino, biasa-biasa mi. Pada to hati-hati, iya, terutama ya pada alemi je perlu pikiriki, iya. Sempajang mangaribi paccappurekkena kapang iye. Mate na je kapang pallawangenna issa sibawa mangaribi. Upa je ko udapi subuh betu e. Iya. De to to tassela ladde tu ko lingerrami tu, bettuanna ada tali to sadia memang mo. Ya. Jadi, iya uppanna na to tuo, iyaronna amemangenna tu tuo de. Okko laleng pettang, laitanaiki ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alastu birabbikum." Iya tu yasengnge makke Puang Allah Ta'ala, engka memang laibawa pole ko lalenna wettanna tomatoa malebbita, indo'ta. Natanaiki Puang Allah Ta'ala ko rettu, yampai tu nyawae penting. Aga, tabe utanaiki, aga silengenna tau mate sibawa tau tuowe. Nyawana mi tau mate degaga. Engka mo ajena, engka mo otakna, docilinna, matanna, engka manami de toga lega tu ko dega. Aga pale nyawa ampai tu maka soli angka'na yasengnge nyawa. Dua tu maka soli ko lino, nyawa sibawa teppe. Ya ko engka tau malampe sunge'na de nalolongeng apa tiroang, bahaya to iya tu tauwe tu. Namo to pekko tanrena teppe'na ko dena nakki nyawa, dena beribadah iya tu, dena nakasiwang, iya. Lai gosok pa na mapaccing, lai doko pa tu anu auratnya. Iya. Tapi engka tau tali dena melo lao monro ko munrinna imangnge tajammui, engka nengka matu iya tu nepatama ko tu danro yolona siseng imangnge onri taro. Iya. Tabe, Pak, yakko Pangkajenne tu, termasuk ini Masjid Ar-Rahmah setiap malam Jumat pengajian. Saya tahu persis itu orang Pangkajenne ini banyak perubahan, weh. Depa je banyak ceramah. Depa seddi tu matekko na we bela-belaku pole baranti. Malessi topa na motoro, Pak, mitoka terlambat. Tama-tama cedde di 5 menit, 10 lah. 10. Ya. Jadi iya tu yasengnge massompa fitrah. Fitrah. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum." Wettunna, iya, Pak, iya tu tampu'na makkunraie, tabe, Pak, oki monro kelebihanna makkunraie. Ampe ulangi ni, Pak, makanya, tabe, Pak, bantu-bantuki okko ibu e, iya. Uli-ulangi denre idi ogi e mabbenewe aja kasi tapuatai makkunraie, iya. Iya ko jago kita sengaleta, loki pasae tabbalanca, iya, idi lo melli aga-aga, idi, iya. Iya. Iya, loki tacoba-coba yasengnge mabbalanca ko taseng agana tiro mappasa, ba, idi nati di 300 sebbu, 500 sebbu, loni nerita jagota. Iya. Titti iya tu kasi makkunraie, Pak, ta 2 jam maccenne. Iya, biasa uperhatika je. Iya. Ka we kenro maneng ilo lakkainna iye. Iya. Na alena kasi makkoa, nalli maneng iyaro gagae, Pak, Pak, melo ipasikenna-kenna makkoa, akkoa matu, Pak. Iya lakkai ku wita maincung. Itunongi bale, de nagessa-gessai. Iwettengi bale, de to nanre. Manu kapang melo nanre, tali batene tu makkunrai tu, Pak. Pedulikangi, perhatikan, tabayangkangi tu yasengnge makkunrai. Mangerru'ni lakkainna matinro, tali pusing mopi de, aga sarapang paginna lakkaiku baja iye. Iye, engka loka, dega boka. Aga sigoreng iro. Iye, makko tu kasi yasengnge makkunrai, Pak. Iye, aja lalo tataseng, makkeda tasekkame de ne jampa-jampangki. Idi mi tu melo jampangi ladde, na dega kesempatan. Iye, alena lao pasae mabbalanca. Melli bale, melli agaga. Lisu lao pasae, alena sisasiki balewe, nanasu balewe, napatala balewe sibawa madeceng. De gaga tu, de, coba iya kapang makkeda, anre maneng jolo, ko tu engka pa musesa, napa mupatena, mupala koro mejangnge. Napalena maneng, engka ulunna, engka tengngana, engka ikko'na. Pura siro, napanresi. Aronewe, nasoro bawami ero anrenna. Tennakka-nakka, tennaga. Iya. Alena lao pasae, alena massessi bale, alena mappatala anreang, alena mabbissa anreang, alena massessa, alena maddakku sessa, alena mappela, alena masserring, alena mastarika, alena mangidang, alena mattampu, alena mimmana, alena mappiarana, alena mappiara bunga-bunga. 15. Tulle. Tulle, Pak. Abbantuki kasi tatulung iya, Pak. Iya ceramah sederhana mitu, Pak. Jamanna je itu ceramah maka watang. Iya. Iya, gaga, Pak, ya, ujamani, ujamani, iya. Podando anakku aja ni kalau apa saya, Pak. Iya, ya, Pak. De, iya tu stase engka to bahayana. De na cocok, na ceramah ko, de alena de na jamai. Idi jolo lai sakki ko sori monri sibawa api ranaka. Ya, dekkukengi ko lirina ranaka ko masalah-salah itu. Aja tangga da ustaz manyameng-nyameng. Maka, Pak, watang sang ustaz, Pak. Iya. Idi metu maka da manyameng rita tojo-tojo maccarama. Iya ceramah magampang mulai pau. Iya. Iyana to monro mako, iya idi manyameng nyawata, tengkalinga baccaramae, meki pigau ita pigau i, de tapigau i, de toga tuntuki. De napada di ustaz e. Tanu, bacangi jolo ayatna, pa ayat si. Ya ayyuhalladzina amanu, surah Ahzab, surah 63. Sekitar segitu, 62. Ya ayyuhalladzina amanu, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Ya ayyuhalladzina amanu, lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Puang Allah Ta'ala cecce tannia tau linoe. Eh, sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, aja mupaui ku de mulle jamai. Niga na maksud ero paccaramae? Kan idi de to tamette, tengkalingami. Aga ero naseng? Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Nacecce ladde Puang Allah Ta'ala tangkalingai. Kabura maqtan indallah. Tannia tau lino ceccei, tannia tau mengkalingai carama, punna lino. Puang Allah Ta'ala. Nacecce ladde Puang Allah Ta'ala, tau macceppaui de nisseng pigaui. Weh, aja lalo kasi pai di ustaz e. Iyana upodangngi na bungana. Iya ko engka anakta tasuroni mancaji imam. Maka rajing itu sengnge maccarama. Iya je itu carama gampang moi pau pigaukenna. Iyaro na wasengnge makkeda, tacoba-coba lo apa saya ku taseng ale tajago. Iya. Loki idina iya makkeda, aga na jama-jama makkunrai ku boleh sireppa miro. Lo lisonni tu kuda purangi sireppa makko, ekka 20 mi lo lisu, 40 ni meter iya tu. Iya. Tabe, Pak, tanoni cedde iya ada keseimbangan supaya kasiro ibu e malewa-lewa i cedde. Iya, idi tu punggawana, iya ko idi de tanenangi buru itu. Iya. Tak burukang itu kasi indo anakta. Iya. Engka tau makkeda, aga iya riasengnge mattampu mangidang mimmana, jamanna memang. Ba, ko meki cobai, alaki kaluku. Aja no ko wettatta tasio, okko mo salengkata na matedda-tedda. Saleppang iyaro, asera uleng, 10 essona. Tasio merre memang nakko he. Aja ta talagai, loki pasai, loki bottinge, loki maddompe, loki galunge, tacobai. Matinroki, matinroki aja talagai, makkeda, "Weh, nagetteng aja kalukue motoki," makko tu yasengnge. Iya. Begitu hebatnya Islam, datang bukan menyia-nyiakan namanya perempuan. Iyaro na makkeda, lisu itu iya anu makkeda kanja e, okko idi tau linoe. Idi maneng naparennuangi Puang Allah Ta'ala gagae okko lino. Iya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Majeppu iyaro Puang Allah Ta'ala nalanroi tau linoe sibawa lanro kaminang makanja. Sininna agaga makkeda kanja ko lino dega cau kanja imodele nasengngi tau lino. Iyaro iya melo ipodangngi tauwe. Nasengngi makkeda biasa-biasa mi iya linoe. Iye. We, wettunna tauwe, Pak, gerak jalan, engka mana tu gaya-gaya ko tu? Iya, wettunna 17 Agustus iya labae. Iya ko de nengka tamacawa, loni mita tau pawai. Makko tu modele'na yasengnge tau lino, najama maneng sininna urusangnge ko lino. Dan ini bukti nyata bahwa betul-betul kita diprioritaskan oleh Allah, dilengkapi dengan akal, pemikiran, mata, model, bentuk tubuh, organ tubuh, otak, hati, hidayah dari Allah. Begitu Allah mencintai kita, supaya kita hidup di dunia senang dan tenang, nanti di akhirat kita masuk surga. Iya ko engka tau makkeda alena melo tama ranaka, alena tomani atu melo, Pak. Iya Puang Allah Ta'ala, genna'ni batena kasi lanro, nalanro decengi. Nakkibuarengngi lino maka kanja, iya ko ibaca ro aya'na makkeda, maka je ega aya, Bu, melo ipodangngi, iye, tobi moka ciceppa, iye, ula-ula pemeng, iye. Pa iya agamae penting ladde ipalettu. Nasaba magi penting ero agamae? Melo ilai pake tuo ye agamae we okko nro cinampe e untuk mencapai tempat yang terbaik. Iya. Upodang memanni, yakko masala-sala sitatta tukko iya lino tuo e, dua mi onrong melowi. De napada tukko lino serimunri makkeda, yakko naceccaki tekko Palopo, tolo Masamba, tolo Pinrang, tolo Mamuju, tolo Palu, mega onrong yonri makkacella, ye. Iyaro suruga, yakko nasalai suruga, aja natasappa, ye. Kenri lo aja ro pada roni na de gaga. Oh, de je gaga itu ko suruga, sapa-sapa de je gaga na. Aja na takut tenangin kan ikut tu mabbo osing ukur ranaka ro. Iya, pura sila itu, nulai itu nomo sina. Ini yang menjadikan kita prihatin terhadap diri kita sendiri sekarang ini, waktu semakin dekat. Umur kita semakin dekat. Ya, katakanlah di sini kita sudah ada 40 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Tabe di melo dampenga ko tomo-tomo lebbiku. Iya ko to malolo, dua rupa mo natajeng tu. Natajeng alena mate, natajeng to alena matoa. Iya ko to matoa na pada iya iye, ciddi mani tajeng. Iya ko purani, aja mo tamarennu ladde makkeda jaji appoku. Nenek ni tu, nenek ni. Iya ko nenek ni, de naga munrinna, amateang mani ba munrinna itu. Iya. Jadi tidak lama kita ini mati, kalau sudah nenek itu orang, itu tidak lama akan mati. Inilah yang kenapa ceramah selalu kita ulang-ulang. Karena ini kebutuhan, ini penting. Kenapa ceramah penting? Penting sekali dipakai dalam kehidupan. Bangsana rona orang pe bunga e makkeda, tabe, iyaro kongka mopa anu tapiara-piara, takurang-kurangini. Terutama iya kesyirikang, iya pokok ladde e. Iya. Pak, di paje tu engka mopa tacciddi-ciddi. Ya, nasaba magai, iyaro idi jajahan Hindu ki riolo. Iya neneta kasi kaciu-ciu bawami, iya ko le jajaki tu macciu bawami ko penjajah, puraki najaja bangsa Hindu. Mega ladde tu, iya. Itu ko anak malajang. Ya ko engka kesyirikan ta boleh, maaf kak di, aja mo jolo tapajai ko de tullei. Tacedde-cedde. Tasedikit-sedikit, sebab itu kagi aku makkurani, maredding ya ilegga tu. Ya ko de tali pengajian-pengajian, tapi yakinga iya lega yanunna tauwe. Engka tau cau iya tu. Nasaba magi memang itu cuma batil. Ya, de tu ga tau bosa massempajang, de tu ga tau bosa massompa lao ri Puang Allah Taala. Ya, iyaro yasengnge dua tellu, dua tellu eppa lima enneng niro. Ya. Majami lopo alamatna iyaro onrong ulega. Biasa-biasa mi je, bocok-bocok, ranjang-ranjang. Makkeda tala siseng ustaz, walani pale. Yalani attari Al-Quran, maka kanja aju jati, lala-lala. Itu cuma paham yang miring, yang tidak mendapatkan petunjuk. Mudah-mudahan kita ini karena Masjid Rahmah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sifat Rahmannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rahimnya Dia tuangkan kepada kita semua, sehingga kita menjadi orang beriman dan orang soleh dan soleha. Tidak ada ujung-ujungnya orang beriman kecuali kita akan disiapkan masuk surga. Nanti pekan depan atau satu kali bulan-bulan yang akan datang saya akan sambung ini, bagaimana Allah memuliakan orang beriman di dunia dan memuliakan nanti di akhirat. Kalau di dunia ini tidak ada cita-cita, semuanya semu, semuanya semu. Ya. Makanja ko tu makkoa kapang, makanja ko engka makkoa, makanja ko engka mai de. Isalai maneng mo iya tu. Iya mo tu masussa mega agaganna. Iya, aja mo je tita ladde meniter makkeda mega gaga senna kapa, belum tentu iya tu. Wedding jaji mega to inrenna. Iya. Iya die manyameng seddi ko tattama na masijina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah barakallah. Manu si matu ko mita ladde iya na nasabari matu dia situ bika. Jadi, terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Semoga kita semua dikumpulkan oleh Allah dalam surganya dan diterima segala amal soleh kita, diampunkan dosa-dosa kita semua, dan anak-anak kita dijadikan anak-anak penghafal-penghafal Al-Quran yang insya Allah yang akan mendoakan kita setelah kita lebih dahuluan meninggal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'alukal jannatul firdaus a'la. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma bi barakati lailatina hadhihi ajib jami'a du'aana ya Rahmanu ya Rahim. Irhamna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wahai Allah, janganlah Engkau jadikan musibah di kampung kami. Turunkanlah keberkahan, rahmat dan karunia-Mu atas keberkahan dan cinta-Mu kepada kami semua ini, ya Allah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Engka mana tapasala tadampengiki, engka tu patuju, insyaallah pole kumi aya-aya malebbina Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.